Selamat datang di AV Channel. Berikut ini tipe mesin antrian wireless yang tidak menggunakan PC. Cukup kita sambungkan semua perangkat ke power supply masing-masing, maka antrian sudah siap digunakan. Nomor A, silakan menuju loket pendaftaran umum. Antrian nomor B, silakan menuju loket pendaftaran lansia. Nomor B2, silakan menuju loket pendaftaran lansia. Dan line out jika ingin disambung ke speaker aktif luar. Nomor A3, silakan menuju loket pendaftaran umum. Sekian, terima kasih.